The time has come, so seal your fate. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Так, ну, jeke strimdi óshirip aldım házir. Qattı kirispesem bolmaydı eken. No, zıyanı joq. Obnova erteń hámme tartamız, jeke. Búgin hesh kim tartıp bolmadı ǵoy. Короче, mınaw kóp adam жалоба etedi, negizi Windows 11-den ǵoy. Windows 10-da gezinde eń слабый kompyuter menen islegen gezde hám 2K menen stream qılǵanman, jeke. Mına Windows 11 jaqpaydı biraz. Tań ǵoy, jeke. Kettik. 88. Shesheń tusınan kirisheń tezirek tawısıń adamlarına. Úshti ash. Ash qoy. Kir, júr. Kiredi, házir kiredi, Oska. Oska kiredi. Kiredi ba? Al. Kiredi ba? Esitip otır ǵoy. Al, al. Ana, shıǵadı ǵoy. Raxmet, kóp-kóp. Спасибо большое. Большое, большое. Shıǵıwǵa bolmaydı. Ana, aw deydi de, biraq mikrofonıń óshik ǵoy. Mikrofon qosıp jiberseń, esitilmeydi. Kim ol? Biziń mikrofon óshik pe? Kiredi ba da, aw deydi de, bizlerge esitilmeydi, mikrofon óshirip otır ǵoy. Sonday ma? Qáne? A, mına jerde óshik. Mına jerde óshik eken ǵoy. Esitip otırsań aw degen. Iya, mına jerde qosıw kerek eken ǵoy. Tawıp alшы, ana, shawǵan. Так, ну, jeke, strimdi óshirip aldım. Qattı kirispesem bolmaydı eken. No, zıyanı joq. Mına Windows 11 jaqpay júrgen. 2-3-ke deyin oynayıq, raid ba búgin? Ya, oynaymız ǵoy. 2-3-ke deyin. 2-3-ke deyin deydi. Uyıqlap ma? Birinshi. Oy, ne zat isley almaysań, ne zat joq, jawın. Hesh kim, hámme uyıqlap, uyıqlap qoyǵan shıǵar. E, sender bette de jawın jawdı ma? Awa, masqara jawdı ǵoy. Quydı ǵoy bizler bette de. Qaraqalpaqstanda erteń hámme tartamız, jege. Búgin hesh kim tartıp bolmadı ǵoy. Yoq, Qaraqalpaqstan, Tashkentte ǵoy. Tashkentte quyıp berdi ǵoy búgin. Короче, mınaw kóp adam jalap etedi, sonsha layk dep Windows 11-den ǵoy. Windows 10-day gezinde. Jıynaldı ma? Oy, oy, bas, bas dep. Eki kam strim qoyǵanman. Hámmege desem. Sonsha layk dep. Gruppalarǵa tasla. Tań ǵoy, jege. Amazon gruppaǵa taslap qoyǵan shıǵarsız. Kirdi ǵoy. Kettik. Gruppa ma? Klannıń gruppaları ǵoy. Há. Sonday, sonday emes pa? Men ana nege, ana, короче, strim baslamasa burın kanalda chat ashtım da. Sóytip. Kirgen adamǵa, kirgen adamǵa baslap kirip otırdım, strim bar ma, joq pa dep. Ayshamız. Короче, men erterekten baslap qarap otırman, mınaw. Ashpayın. Aytpaqshı, keshegidey dep birewmen qoyıp beremen dep atır ediń ǵoy. Birewi bar, что-то. Qaydım endi. Tanımaytın bolǵannan keyin qolaysız bola beredi adamlar, ne? Sen basqa mámlekettiń qızları menen ne qılaman dedim, уже men de dizimdi alıp qoyıppan da. Kimseń sen dep pa? Sol da. Короче, bizlerdiń balalar jarıp kirip ketiw kerek ta. Al, onda sóytip qırılıs kerek ta. Birinshisine ne qıla ber? Bizlerdiń balalar ne qılıw ushın. Házir usı matchtan keyin bar ǵoy. Ana 95 degen birew kire almay otır ma dedim, 11-de, ya, 12-ge. Ayttım. Короче, házir sizlerde tórt qız tayın ba? Arǵayın, tórtten. Ana jerde chatta jazaman, sóytip turıp, любой bir tayın komanda menen oynap kóriń, TDM. Há? TDM ba? TDMge usaǵan bir ne ma? WoW ma? Qosıp kórińizshi. Всё, всё. Balalarǵa bir Kim men, Xojada? Sol ózińiz dúzip alıń. Лучше ózimnen sorayman ǵoy. Óziń aytıp qoyarsań. Házir bir komanda desem, men shıǵarmayman ǵoy seniń ishińizden. Bilmeymen ǵoy, sen kim, qaysısın jaqsı kóresiz. Esitip otır ǵoy. Boldı, ózim shıǵara beremen ǵoy oǵan. Aw. Nelian shaqırıp al, Nelian. Joq qoy. Shaqırıp bereyin ba? Kimdi? Kimdi, qalay, bratan? Anam. Jaqsı. Born qazaq degen klan bar qazaqta. Neля degen qız bir jındı oynaydı. Ridvana 15-slotta tórtinshi igroktı kik qılıp islep atır ǵoy. Miramar bolǵannan keyin ǵoy. Neshe? Tórtinshi igroktı. Sonday ma? Qaqta? 15-slot deydi. Mına jerde óshik. Ana, No Space degen bala óte almay atırıptı 13-tegi. Qay jaqqa óte almay atır? Tip 3. A, No Space degen 13-tegi 15-ke óte almay atırıptı, tórtinshi igroktıń ornına ótiw kerek ta. O, Ezo hám, Ezo, Nukus Unityde oynaǵan bala, ne qılsa? Yaq, anaw, qádimgi Deep Drilllar olardı tanımaydı ǵoy. Ama bir sostav edi ǵoy sol. Qayda men iltimas etip atırman, aytıp atırman. Match baslayıq onda. Miramar joq, Iltimas jazıp atır da, strimnen kórip otırǵan uqsaydı bizlerdiń voiceta otırǵan. Onda usıdan keyin TDM oynaysız. Oynaytayınshı, bir oyın kórsetin. Házir usı match jasap otırıp qalsaq. Sen, anday balalar kóp ǵoy. Sen qızlar tayarlap qoysań. Kettim onda. Oy, onan keyin ketpediń be? Yaq, yaq, keyin ketpedim. Bári kire almaydı, 100 boldı. Onı shıǵara almay atır, basqasın kewline tiyip alǵan, короче. Gruppa ma? Klannıń gruppaları ǵoy. Kettik, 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 kettik. Ana, nege, ana, kanalda shatastım da. Kirgen adamǵa, kirgen adamǵa otırdım, strim bar ma, joq pa dep. Короче, men erterekten baslap qarap otırman, mınaw. Ashpayın. Aytpaqshı, keshegidey dep birewmen qoyıp beremen dep atır ediń ǵoy. A, men ózimnen eken ǵoy strim. Nichego, kettik, jeke. Keyingi match, usı match tawısıp alayıq. Kettik. Ow, bir ilajın qaldım, bizler kelmedi. Ow, bul match baslanıp ketti ǵoy, bári. 100 adam boldı ǵoy. Kútip otırdım, 100 bolǵanǵa. Tak. Ózińiz keyin degen qalay edi? Ózińiz bola ma? Mıqqan joq pa, jeke? Match baslandı ǵoy, hámme kirdi ǵoy mına. Miramar. Bolıwın kúttim bar ǵoy. Zakaz. Aha. Islam. Alfa. Даже Alfa da aylanıp kirip úlgergen bar ǵoy, Alfanı shıǵarıp jiberemen. Sebebi birewdiń slotına turıp alǵan. Ещё biledi ǵoy, bilip turıp turıp aladı ǵoy slotında. Tak, Alfa. Давай, Alfa, oyın kóris. Rusa, Rakuza. M6 qural menen, молодец. Jaqsı ǵoy. E, degenmen. O, qarsılaslar. Islam házir, ну, jańa Alfanıń eki teammatein alıp atırǵan jaǵdaydan. Jaqsı nátiyje bul. Rakuza. Eba. Qalay? Tak, ekinshi kamerada уже jetip keldi. Qalay kirmeydi jeke endi? Обновление islep qoyǵan shıǵarsızlar. Sizler versiya, taza versiyanı 2.9 alıp qoydıńlar ma? Bizler 3-te júrmiz dep qoydıq, ya, házir. 2.8-demiz. Asıldı qaysı? Ya. Mında, mında. Islam. Tak. Islam yep edi. Mınaw sulıw oyın bolıp edi. Mınaw men keshe jetip keldim. Artıqbay aytpawǵa háreket etip. Basqa da komandalarımızdıń oyınların tawıp beremiz. Alfa, Strah, Aha, Gold, Ekes, Toni, Des, Islam, Aveno, Teza, Solo, Qaraqalpaq, Sultan. Yaqshı. VGR, Delfon, Draka, Red, Lucifer, Phantom, Amirxan, Qaraqalpaqlar. Makaka, Mutenov, Roys, Kayate, Smoker, Shamshet, Makaka, aha. Bizge tırs, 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 tırs etetin oylar kerek. Bári уже. Ha? Mında ǵoy, sıyasa. Sıyasa. Sola. Makaka, Hayatiyla. Sola. Onsha. Sıyasa. Ебать, Hayatiya qız bala игрок. Oy. Minus. Kakada. Taza. Al, mınalar qay jaqta dep kórsetip atır? Ha, taptım. Shamshet. Rice, Hayati, Smoker. Rice baslap berejaq. KF Official. 2.9 bolsa, bizler 2.8-demiz, biz обновление istemedik, sonıń ushın sizlerden iltimas etemiz, aldın islep qoyǵanlar. Búgin qollap otırayıq. Erte sizlerdi qollaydı bul igroklarımız. Kelistik ǵoy. Oy! Shamshet, приятель, нок. Minus. Вечерний драка, ну, связа. Yaq, zonada kórip tursızlar. PKda da kartası. Oy, toqtadı. Че за нок, что ли? Драка? Tez alayıq. Draka. Tez alayıqtan granata. Oy. De alpan. Má, tez alayıqtan уже. Hop. Bir-birin granata túsiriwde. Kosmos. Eba. Titanji. Der. Solo. Barıw kerek negizi. De alpan. Eki nok. Barbaris. Solo. Nok. Al, bul jaqtan bir dana igrogımız tiri. Bunıń ishinen tawıp ajıratıp biliw kerek. Solo. Spowerden fight bolǵan jerdi biz alıp bere almay qaldıq. Spowerden fight bolıp turıptı. Jalpan. Jalpan turǵıza almadı. Ay, minus. Islam, Deep Drill, Mutenov. Yeah. Monster. Endi. Oo. Qızıq bolayın dep atır. Mına jerdegi fight alıp beremiz házir. Pekatolar. Ey, Delpan, ne islep qoydıń? Egoist. Áne. 95 minut. Fazla. 13:37. Think score. Пока попался. Mına Diras. Segizinshi komanda. Esko. Mına Dirasta oyın. Be. Qaraqalpaqstan. Minekesi kóre. Mına bul jerde úsh komanda, segizinshi, 16-, 11-. PXPPS házirde Eskonı qılıwda. Nok. Adiras oyında. Bul da minus. Adiras. PXPPS. Dem tóse boldı. Adiras oǵan qarap ta turǵan joq даже. Ya. Raza. Bad Squad igrokları. Maraton, Egoist, Mukayt, Azra. X-Power igrokların kórdi bul. Smoker. Smokerden de oyınlar. Islam. Birge bir jaǵday. Az-az gúzetiletin jaǵdaylar. Hesh kim aralaspaydı. Islam menen Smoker. Mına. Islam. Давай. Smoker. Ne islep qoydıń? Bu jerde. Keldi. Islam ushın. Egoist. Qaraqalpaq. Muxayt. Minus. Úsh komanda, 10 igrok. Kings Power, Deadly Squads. Oy, guys. Muxit. Ato minus. Aza. Jańa tiklenip aldı. Region. Fantom. Ájep. Ájep, azan minus. Muxit. Guys тоже nok boladı, da? Muxit ne? Yerda. Pish-pish te jetip keldi. Demo. Berdaq, Ájel. Pish-pish. Fantom. Berdaq. Minus. King Sport, топ 1. Pish-pish, Ájel, son, Berdaq, segiz kill. Топ 1. Islam, Fantom, Region. Neshe? Jeti kill, top 2. Deadly Squads. DS. Toǵız kill, top 3. Bes kill. Rakuza. No, Vision igrokları. Bes kill. Islamnan. Toǵız kill. 13.37. GKK, GR, 13.95, Titan, Kosmos, Anteller. No. Úsh te? Tak, Pish-pish, Ájel, son, Berdaq. Pish-pishti kill. Yoq, segiz kill. Топ 1 Kings Power. Eń kóp kill bolǵan. Mutenov, da? Eń kóp kill qoyǵan igrok Mutenov. Fantom eń jaqsı igrok. Berdaq, yaqın, killap komanda ashıp qoya aldı. Jaqsı. Kettik, jeke. Keyingi matchqa. Keyingi match bolmaydı, jeke. Aytpaqshı, keyingi match dep ǵoy. Keyingi match bolmaydı. Keyingi match bolmaydı. Да, до утра basamız. Basıp qoyayın da. Hay, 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 hayda. Qız bar degen qayaqtan tapsam eken, ey? Ey, hesh qaysı joq pa? Oyında otır. Oyında? Bári me? Házir. Ya, ózleri kelemen degenshe bári keledi ǵoy. Ket, birge bir oynap qoyayıq, birew menen. Qaysısın shaqırıp bersem? Давай, давай. Onda ne? Házir men ashaman da. Parqı joq. Eń birinshi kirgen bala menen oynaysań. Men ashıp beremen. Давай, давай. Házir anday jawıp qoyaman da, IDdi ashıp jiberemen. Kim kiredi, sol menen oynaymız. Oynaysań. Qızlardıń oyın kórsin. Qádimgi tórtke, qádimgi TDM ba? Всё, всё, parqı joq. Boldı. Tayındırsań boladı, уже ashıp atırman. Так, jeke, házir sizler просто так это шоу qılıp, ózimiz benen ózimiz jeke. Mártler, mártler kirsin. No, tórtke tórt deyjek edim. Qalay? No. Так. Mártpen deytin bir adam kiredi, birge bir oynaydı. Eń birinshi kire alǵan jeke. A, men ashıp berdim oǵan. Mıyaqtan ashayın. Mıyaqtan ashamın házir. Házir, házir, házir. Mende inventar óship qaldı eken. Qara, 412 tur. Bunday da. Kim oynaydı? Ha, короче, Erangelden hesh kim kirmeń deydi. Kiredi házir. Sklad, tórtke tórt hám oynaydı qızlar. Просто házir jıynalmay turıptı. Bir adam, bir adam kiriń jeke. Mıyaqtan. E, qanday bloklap taslay almayman usınday men, esh. Bir adam, bir adam. Házir birinshi shaqırıp alayın. Bir adam jeke. Так. Уже púsh-púsh tayın. Bir adamdı qaytıp alsam eken, jeke, másláhát kerek boldı ǵoy. Házir men jazsam, bárińiz kirip ketesizler ǵoy. Men oynamayman. Men utılaman, jeke. Tańlanaman. Bir adam kim kiredi? Bir adam. Utılıp qalsańız, позор, biraq. Birew emes, qızlar degen bizde de jeke pashıq-pashıq men bar. Кто там? Eba, bir adam az, men ID jazsam, bárińiz kirip ketesizler da. Ну, tórt qız tayın tursa, qálegenshe kirseńiz bolatın edi. Mınanıń ishinde házir men birewińizdi qalay alaman? Men onda ne? Men onda druzyamnan любой birewin alaman házir. Druzyamnan bar ǵoy. Druzyamnan любой birewdi shaqıraman házir, yaqshı ma? Bárine bir basıp shıǵaman. Qaysısı birinshi kirse, sonı oynataman. Любойınan. Eń birinshi qaysısı kiredi, jeke, qarap turıń qáne. Nadiras kirdi. Nadiras. Nadiras kirdi. Qaysısın alıp qalayın usılardıń ishinen? Sizler aytıń. Pish-pishke qız balaǵa qarsı oynaydı TDM. Házir men druzyamnan randomnıy túrde qaysısı kirse dedim. ID taslamadım, jeke. ID taslasam, bárińiz kirip ketesizler ǵoy. Короче, Nadiras, Jasik, Shamshat, Shamshet. Qaysısın alıp qalayın? Birinshi Nadiras kirdi. Nadirastıń xabarı bar или joq, bilmeymen, jeke. KDsı 6, 7 deydi. Xabarım joq. A, onıń xabarı bar ma, xabarı joq pa, bilmeymen, áytewir, Nadiras qız balaǵa qarsı ketti TDM. Ketti, Nadiras qaldı. Qız balaǵa qarsı TDM. Уже ol match tawsıla ma degenshe, сразу tawsıla ma degenshe, qızlardan tórtew bolıp jıynaladı. Уже arqayın tórt adam jıynaladı. Mına chatqa ID taslayman. Kirip úlgergen oynaydı, yaqshı ma? Utılıp qalsańızlar, позор bar, tórtke tórtte. Yaq, mına akkaunttaǵı druzyadan emes, jeke. Basqa akkaunttaǵı druzyadan shaqırdım. Team match. Let's go. Nadiras. Tishpash, Nadiras. Eba. Birinshi shot. Nadiras aldı, á, birinshi shotta. Randomnıy túrde shaqırdım, hesh kimdi ayap otqan joqpan. Tishpash. Aha. Eba. Aha, 3-ke 0. Erkek balalar. Ha, jigitler dese de boladı, ya, jigitler aldında. 3-ke 0. Ne ma, basım, basım boladı, pishpishke qarsı, ya. 3-ke 1. Epledi. Так. Давай, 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 Nadiras. Men bes urmay qoydım. Frag. Это bizler shawıp kóremiz. Nadiras, Nadiras, ne boldı? Uyıqlama. Просто так, друзьyadan shaqırǵan igrogım edi, Nazires. Ne boldı? Jaqsı oynaydı, biraq. Короче, jege, ID taslayman onda sizlerge. Onsa tórt qız jıynaldı ma eken, ey? Maǵan tórt qızǵa tórt bala qarsılas bolǵan qızıq bolıp atqan ǵoy. Qızıq kórip atqan. Eba. Братан, qaytıp shaqırıwdı bilmedim. Qızlarıń joq pa? Shaqırsın, любойın. Házir mına shaqırıp atpan. Eki, eki ma, neshe? Házir men ID taslasam, hámmesi kirip ketedi da ǵoy. Boldı ǵoy, Murmur bar emes. Keldi ǵoy Murmur. Tumaris ne? Balam ayaǵı. Tumaris tanımayman. Keldim, keldim. Ol, allo. Házir Xurzadan shaqırdım. Feruz shaqırıp bershi maǵan. Assalawma áleykum. Áleykum assalam. Peri. Assalawma áleykum. Aw, janım. Xurzadan shaqırıp ber. Ay, Feruzdı degem. Házir. Xurza shıqtı. Úshewi dayın. Úshew? Úshke úsh bolmasa, jiberesiz. Házir Feruz shıqsın. Shıǵadı ma? Jazdıń ba Feruzǵa? Hayati shaqırayın ba? E, kúsheyip ketesizler ǵoy sizler, ya. Aw, kúshlimiz ǵoy endi, ne qıl deyseń? Sizlerge TDM qolay ma? Ili anday ne ma? WoW ma? WoW bolsa sizlerdi taba almay qalatın shıǵarmız. Shaqırdım az. Mına qızlar dep aytıp úlgermedim. Qızlar menen qızlar ma? Yaq, qızlar menen balalar. Balalar bir random. E, keldi, boldı. Хорош. Tórt qızlar. Xurza shıǵıp ketti ma? Úlgergen tórt bala kiredi de onda. Yaq, otırıppan ǵoy. Привет deydi saǵan. Balalar menen ba? Awa, awa. Привет. Baǵanaǵı ǵoy. E, Feruza balalar menen eken, qızlar shıǵar dep oylasam. Balalar, balalar. Tabıp qalıp ketken adam edim. Ладно. Hesh gáp. Bekalar hám shıqtı сразу. Ne qılamız, WoW ma, ne zat? Yaq, házir TDM ǵoy. Короче, sizler tórtewin shaqıraman. Sóytip, YouTubeqa ID jazaman. Kirgen, birinshi kirgen tórt bala. Al, bizler besew boldıq, ne qıl deyseń? Men onı qayaqqa salaman? Beske bes ana WoWda atsa ba? Boladı ma? Beske bes? Ilajı bar ma? Sen óziń ash bolmasa. Bar ilajı. Yaǵ, beske nelu TDM atsa. Boldı, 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 boldı. Boldı, jańa tórtewińiz ba? Bárińiz barsızlar. Ha, jańa ID bere me óziń, ya? Qoldı úyrenistirip alıw kerek edi. Boldı, boldı. Чё там? Чё там? Men ashayın ba? Друзьямızda barsız ǵoy. Awa, onda óziń shaqırıp maǵan ID tastay ǵoy. Ya? Давай, давай. Boldı. E, Náwzatqa shaqır, Awqam ekewimizdi. Náwzat bolıp otıramız. Kim, kim bar taǵı наблюдать etetin? Поддержка berip otıraman. Bola ma, shaqırsam наблюдениеge? Qoy, boladı, bolǵanda tórtewlikte úlgermeysizler ǵoy da. Info aytıp. Kettik, kettik, tórtke tórt. Men, men dep atırsań ba? Давайте, kiriń. Utılıp qalsańızlar, uyat jerge. Balalardıń atınan mına jerge ID taslayman. Birinshi kirip úlgergen tórt bala menen qızlar oynaydı. Utılıp qalsańızlar, kóresiz, beske bolmaydı. Bes adam joq. Beske bes deyjaq edik. Beske bes emes. Beske bes deyjaq edik qoy, qalay? Ну, degen menen, TDM oynaǵanımız jaqsı dedik, ya? Házir ID aytaman, jeke. Kirip úlgergen tórt adam boldı. Házir. Jeke, qızlar. Qızlar menen TDM. Al, jazajaqpan. Tayınbız ba? Meni qosıń dep, men hesh kim shaqırmayman, jeke. Даже men de emes. Haydi. Birinshi kirip úlgergen tórt adam oynaydı. 748 03 34 qızlarǵa qarsı. Esittińler ǵo. Utılıp qalsańızlar bolmaydı ǵo. Qaraqalpaqstannan sóyleymiz degen kanaldan shıǵıp ketesizler. Kettik. Tasladım. Pipa, Skillboy, Twist, Alfa. Kórdińler ǵo, Skillboy. Jańa rapta Kings Power jawıp jibergen igrok. Hippo hám kúnde kórip júrgen igrogıńız. Alfa hám bilesizler, Alfa da eń jaqsı igroklardıń biri. Twist qız bala ma, qalay? Boldı. Kettik. Tórtke tórt. Hesh kimdi ne qılmadıq. IDden jazıp tasladıq. Kirip úlgergen kirdi. Boldı. Eba. Team match. Let's go. Al, kók komanda qızlar. Tigrlar, tigr толпа. Ya, zoopark qıladı. Úsh-bes, nok, Pippodan. Qızıllar, qızlar aldında. Yaq, qızlar artta qaldı. Eba. Úshke eki, úshke úsh teńlestirip aldı. Hippodan. Skillboy. Pippo qanshelli oynasa hám qızlar zorlap atır. Eba. Pish-pish bol glavnıy rolde. Qızlar aldına shıǵıp ketti. Utılıp qalsańız, pozor jeke. Skillboy. Jetige tórt. Úshke nolden jetige tórt, qızlar. Oy, segizge tórt. Oy. Уже. Pish-pish tórt kill komandasın alǵa alıp shıǵıp ketti. Pippo, Alfa, Skillboy. Pish-pish. Hippo aqıl menen oynawdı qálegen sıyaqlı. Skillboy reakciya kórsetejaq. Qızlar hám reakciya, reakciya degen sıyaqlı. Tezalaf. Ekewge birew. Tezalaf. Hippo. Ne, berip qoydı. Alfa. 12ge 9. Qızlar aldında. Ózimizdiń balalar mınaw, jeke. Keshegi sap bergennen shap. Tezalar. Teza. Mına. Nege mınanı dep atır? Normal. Úsh-bes. Alfa. Alfa, Skillboy. Lol, pish-pish. Murmur, jeti kill. 17ge 14. 18ge 15. 20:16. 21ge 16. Murmur. Bárinde jege, konfigor. Eki kill. Az izlep baratsań, jaqsı oynaydı bul adamlar. Yo, Alfa. 23ke 17, balalar. Ha. Epa. Skillboy da minus. Alfa jáne podvostan shıǵıwda. Hippo, Hippo. Tez aladı aldı. Ex, minus. Kandi. Jaqsı. Pishpash. 31ge, 32ge, 33ke 18. Pozor, jege. 2 KD. 34ke 19. 35ke. Epa, pozor. Qáne. 12, 12 kill Murmurda. Murmur. Tez ala. 37ge 22. Почти 2 KD ǵoy. Óle qoyıń degen. 38ge 23. Eba, ayttım ǵoy jege sizlerge. Qızlar опасный, qızlardıń konkretno sonday oyın kórseteyin dedim. Murmur. Iya, berip qoydı. Davay. 39, bir shot. Blue team victory. E, birinshi kirip úlgergen dedim ǵoy, usı jerge tasladım ǵoy, qáytedi. Endi utılǵan adamǵa taǵı taslayman jege. Tayınsızlar ma? Ну, короче. Alfa. Utılǵan komanda bul. Alfa, Skillboy, Hippo, Twist. Mine, jege, rezultat. Skillboy, Hippo, Alfa, Twist, Murmur, Pishpash, Tesalaq, qáne, jege. 13, 13 penen Pishpash penen Murmur alǵa ilgerilep ketti. Tesalaq penen qáne de jaqsı поддержка, mine, jege, konkretno qız balalar. Skillboy, Hippo, Alfa, Twist. 9, 7, 6, 3. E, biraqta ayırıp júrgen balalar ǵoy, e, mınaw hám. Jańa emes pe Skillboy? King Spyro jawıp jibergeni. 3 kill menen. Biraqta. Eki durıslasın. Taǵı dep jal qoya qoyınsha. Kirip úlgergen tórt bala. Любой. Oynaysızlar ma? Házir. PR. Házir jege. Al, taslayman jege, haydi. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Degen bala joq, qızdıń hawasın qoyǵan. Ritmo soyla. Qarsılaslar qanaqa deymen ba? Gepler. Bazar bar. Mına kóreyik taǵı. Qızlar menen qoyıw kerek te, qızlar menen ne? Qaydım endi, juwap bermey atır ǵoy basqa neler. Qaydım, qızlar, ana basqa mámleketlerdiki arı kóre me? Давайте bir qayttan. Endi ana ne, birew menen sóylesip kóriń, biraq million podpischigi bar bir qız benen negizi baylanısaman men, ne? Bigetronnıń. Olardı konkretno utılatın shıǵarsız, biraq. Nelu jaqında strim etemen dep atır, Quday qálese. Etsin, etsin. Oy, oy. Aytıp qoydıń ǵoy, de. Nelu? Aytıp qoydım, jiber. Spoiler, ne, aytıp qoyıp atırman men. Qara, qara. Boldı, boldı. Taǵı kóreyik, qáne. Epler bizlerdiń balalar. Давай, давай. Jaǵday qıl. Kórsek kóreyik. Ash, Nelu. Sol bizlerdi náwletqa shaqır. Shaqır bizlerdi náwletke. Bizler kirdik, áwmet ta. Jeke kórińler, házir jáne 4-ke 4 kirip úlgergen tórt bala. Ya? Házir shaqıradı. Ещё men sizlerge ID beremen. Kirip úlgergen tórt bala qızlarǵa qarsı oynaysızlar. Уже shaqırdı. Jaylasıp úlgerdi. Hesh kim info berip atqan joq, jeke. Tórt adamlıqta aldıńa qaramasań bolmaydı. Просто так otırıp mına jerde neshe? 100 dep aytıp qoyayın dedim. Ózim jaylasıp alayın birinshi. Ya, jeke, da, utılıp qalsańızlar, PUBG-di удалить etip taslańlar bar ǵoy, серьёзно. Dep mańlayın qurıp taslay bereyin ba? Ya, jeke, duxtı bermeńler, albıray bermeńler, ne boldı sonsha? Ne, tórt qız, Pısh-pısh, Murmur, Candy Girl, Sezala, prakta oynap júrgen qızlar. Ananı shıǵarsa, ne anaw? Kim anaw? Men hesh kimge ID bermedim ǵoy ele. A. Tak. Onda ID. Mınday, jeke. Kettik. Уже baslandı. Jayǵasıp pa ediń? Layk basıp otırıń, jeke. Universitet ordanı. Da? Sala, depudi, ловили me, Альфа. Альфа jáne kirip úlgerdi. Давай. Mına sostav ta jaman emes. Sezala, Pısh-pısh, Kandi, Murmur. Ayfonı bar qolında. Sonday balalar kirdi. Давай. Endi oyın. Sala. Qarapayım bar eken, igrokka. 1-ge 0. 2-2. Sala. Bul Sezalaf. Eki kill Murmurdan. Murmur. Baslap beriw kerek qoy taǵı. Kandi kill berdi. Murmurdan bir kill. Bárin kontrollawda. Komanda kapitanı. Ex. 5-ke 4. Ballar alındı. Alfa. 6-ǵa 7. Sala. 7-ge 7. Esap. Dep Drill. Sezalaftı kill alıp ketti. Aha. 13-ke 8. Mına balalar jaqsı kiyatırıptı. Degen menen qızlar kambek qıla aladı. Leser. 9-ǵa 13. 9-ǵa 14. Áwele, Dep Drill, Sala, Alfa, Sezalaf, Murmur, Pish-pish. 9-ǵa 16. Loveli. Loveli altı kill, Dep Drill tórt, Alfa tórt, Sala úsh, 13. No, Pish-pish, Loveli. Qızlarda túsinbewshilik bar. Azǵana, ya. 20-ǵa 11. Alfa. Yaq, minus. Qáne. Qáne. Pish-pish. Qızlar, qızlar shıǵa almay qaldı. Ex, minus ne bolıp ketti? Balalar jaqsı, á? Qadaǵalay aldı. Pish-pish. Ex. Murmur. Ey, ne bolıp ketti? Dep Drill, Murmur, Pish-pish, Gandi. Sala. Aha, tórtewin de tazalap shıǵıp kete aldı. 16-29, ele shans bar sıyaqlı. Pish-pish. Ya, birew shıǵıp ketken ǵoy mınalardıń. Ещё boladı mınaw, ещё boladı. Gandi. Be careful. You're losing the game. Yaq, Gandi berip qoydı. Ничего, jege. Qız balalar ǵoy. Murmur, Pish-pish. Eba. Так. Juwap, ответ. Juwap qaytarıldı, ya. Aldınǵısına qalay? 25-ke 41, 22 balalar aldında. 1-ge 1 счёт. Etedi. Olar. Dedim, kóp shashıp kettim ǵoy men. Murmur. Úsh, Murmur, 11 kill. Eba. Так, negizgi счёт. Murmur 11, Pish-pish 7, 2 KD. Loveli, Alisala, Alfa, Dep Drill. Loveli me. 18 kill. Ha, bir bala eken ǵoy oynap turǵanı bárin. Qaraqam bar eken, Sala kirgen, Alfa, Dep Drill. Jaqsı. Loveli me? Kimdi jiberip atır? Murmurdı. Erteń taza versiyada oynaymız. Kettik, jáne bir jibereyik. Tıńlayman. A, túsinbewshilikler bolǵan sıyaqlı, á? Ne boldı, ne boldı sizlerge? Joq boldı. Bershi liderdi maǵan, bershi. Ya, qoyıp tur. Lobili qalay? Sen shaqırdıń ǵoy negizi, ya? Наблюдениеge shaqırıp edim, kelmedi. Ya, kirip úlgergen bolıw kerek te ol. Sol IDme kirip úlgergen shıǵar dep baslap edim, ol наблюдениеge kirgen eken de. Bolmaydı da ol. Sonıń ushın adam shaqırmasaq, adam shaqırmań bunday hesh kimdi. Strimnan kóriń, наблюдениеge kirmey endi. Bunda Alik, Alik ne qıldı ma? Random bolıw kerek qoy, random endi, qız balalar ǵoy. Alik Alik shaqırmadım men ulıwma. Ulıwma qospa наблюдениеǵa adam. Қазір Feruzdı shaqırıp kelemen. Ne? Feruza megabayt alıp atır. Megabayt alıp atır, megabayt basıp qalǵan. Kelip úlgermey me arqayın? Jaylasıp otıra bereyik qáne. Tez jańaǵıday qıla qoyayıq, tez. Feruz kirdi, jańa kirip ketti ǵoy. Yoq, oylanıp, keyninen túpti da ǵoy, jańa qarap otırman. Lichkaǵa qarashı. Layk bas, podpiska basıp otıramız, layk basıp. Tórtewsizler ma? Shaqır, sizlerge qarsı atısayıq dep mınaday qıldı ǵoy mınalar. Kim o? Hámmesi. Arqayın oynaysań. Aytıp jibershi, либо ID men kirsin. Awa, ID men kiredi. Hesh kim shaqırma, boldı. Shaqırmayman hesh kimdi. Короче, рандомный komanda. Короче, random balalarǵa qarap. Kim kirip úlgergen tórt balaǵa qarsı qızlar oynaydı. Sóytip, sóytip kóbeyesizler ǵoy. А этот, otırǵan adamlarǵa oynamay ma, только qızlar oynaymız ba bárimiz? Há, ol bir-eki match ǵoy, búgin ǵoy oynap atırǵanımız. Joq, anday utqan utqanǵa oynap degendey da. Iya, просто shou ǵoy, kóremiz keyin. Balam bar ya, biraq. Onı endigide isleydi. Boldı, boldı. Nelu qashan Sostavıńmen kel, bizlerge sostav shıǵıp ketedi. Kettik onda. Ey, piri, ey, piri. Ya, jańa, ya, men ayttım. Boldı, boldı. Onda men kútemen. Arqayın neǵe búgingi. Jege, jańaǵı shot emes, rası. Короче, ne boldı? Наблюдениеge shaqırǵan adamı oyınǵa túsip ketti. Ol bolmaydı. Erkekshe emes. Erkekshe bolǵanda házir men sizlerge ID beremen. Hesh kim, mennen basqa hesh kim наблюдениеge kirmeydi. Men qarap otıraman. Sizlerge alıp beriw ushın, ya. И usı chatta birinshi kirip úlgergen tórt adam. Kórip tursızlar ǵoy, jege. Randomnıy bolıw kerek. Kirip úlgergen tórt balaǵa qarsı qızlar. Qız bala ǵoy, ne degenmen. Mına chattan kirip úlgeriń. Házir men sizlerge usı YouTube'ta chatqa taslayman. Sonnan birinshi kirip úlgergen tórt balaǵa qarsı. Júreginde otı bar tórt bala deydi ǵoy. Solar ózimizdiń kibersporttaǵı qızlarımızǵa qarsı. Kúnde ózimizde opıt alıp júrgen, prakta oynap júripti sizler menen birge, sol qızlar. Áste-áste bir shetten kórsetip otırman jege. Bir komanda emes, bir neshe komanda. Áste birinshi ózińizge kórsetip, jaqsı oyın bar ekenine isendirip, ну, odan keyin basqa mámlekettiń qızları menen de oynatamız. Ásten-ásten boladı. Так, sóytip qollap otsańızlar, ózińiz, máselen, sınap, usınday qılıp, oyın dárejesin kórip, bahalap otsańızlar, odan keyin ásten-ásten ana mirovой turnirlerge birinshi balalar kete almasa hám, qızlarda shans kóbirek sıyaqlı. Durıs emes pa? Házir ID taslap beremen jeke, birinshi men kirip alayın. Odan keyin sizlerge ID taslayman usı chatqa. Onda utıla bereyik. Endi qız balalar ǵoy, kir, Salavat, jáne kirip úlger, utıla bereyik pe onda. И так ta, tap, kirgende qarıq qıldıń ba? 10 kill qılmadıń ǵoy. Sonday emes pa? Давайте kiriń. Sizlerge hám jaqsı boladı. Priz ba? Beriw kerek endi. Kettik, jeke, jaylas boldı. Tórt qız mında, hesh kim kirmeydi. Jańa kirdi. Shıǵarıp tastay ǵoy mınanı, bolmaydı mınaw. Ne qıladı eken mınaw, бля? Shıǵarıp taslashı bunı. Qandırıshtı ǵoy. Sonsha gáp tásir etpeydi. Ya, otırshı, qarap kórsetip atırman ǵoy mına jaqta. Házir men ekinshi jaqtan kirip alayın. Al, sizlerge ID beremen, jeke. Óziń teammate bolǵanda kim bolǵanda ne? Tak. Parol постоянно bir. Kettik. Birinshi kirgen tórt bala. Tasladım chatqa. Skillboy, Viper, Eza, Twizer. Toqtap tur. E, ananı shıǵarıp jiberdi, á? Qız balanıń súwretin qoyıp alǵan bolmaydı. Конкретный tórt bala bolıw kerek bizlerde. Viper, Eroma, Eza, Isko. Tórtewi kirdi. Ya, oynaymız, jeke, prak boladı. Prak ta boladı. Kettik. Twizer degen qáte. Qáte degen qalay? Jeke, jeke, layk basıp otırayıq, mine. Ózimizdiki ǵoy. Ayotladı. Ne bar? Ne, balalarǵa isenbeysizler, jeke. Balalarǵa isenbeysizler. Team match, let's go. Qanday pısh-pısh. Aha. Biz ala. Good morning. Главный rollerde qızlar. Áwmet, áwmet, jeke. Qızlarda oyın ǵoy. Boldı ma? 1-ge 0. Уже qızlardan 2-ge 0. 3-ke 1, 4-ke 1, ketti al. Jeke janlar atıldı. Ебать, 4-ke 2. Gaz. Omar. 3-5. Ex, Murmur. E, Roma. Viper. Ex, Berk. Shot berdi. Aha, bul jaqta. Qızlar da eplep atır. Murmur. Bir kish dep, a? Ya. Qarap bershish. A, dedi olar, aldı. 11ge 7. Jekechanlar izde. E, Roma. Kaz. Mına nege mınanday bag bolıp atır? Candy Girl. Oo! Jeke, Candy de jaqsı oynap baslap atırıptı. Уже jeti kill men komandasın aldıǵa tartıp barıwda. Meni hayran qaldırıp atır. Candy тоже. Tak, Ezo. 15ge 10. Tezalar. Viper. Ezo. Aha. 19ǵa 14, qızlar aldında. Tezalar, shot berdi. 5-5. 20ǵa 16. Murmur. Ezo. Tiger Kingdom igroka. 26ǵa 19. Murmur qırıp atır. Killdi berip atqan joq, áytewir. Jiberip atqan joq. Murmur. Viper. Oy. Ezo. Ezo da berdi. Shot. Qáne. Murmur. Oy. Murmur 12 kill menen aldıǵa shıǵıp aldı qızlardıń ishine. Qáne, jeti kill menen qaldıń ba? Egemen. Hár qaysısınıń óziniń ornı bar ekenin kórip tursızlar, jeke kill boyınsha, oyını boyınsha. 38, 21. Murmur. Kandiya. Tezalar. Aya. 39, 23. 40qa 23. Salawma áleykum, jigitjanlar. Viper, Ezo 12 kill, Isko bir kill. Isko, ne istep qoydıń, bir kill? Eba. Murmur slabıy eken ǵoy. Birge bir qoyıp bereyin ba? Tak, Ezo, Viper, Isko. Ну. Bir igrok shıǵıp ketken, a? Nege shıǵıp ketti? Bolmaydı ǵoy. Murmur 13 kill. Pish-pish 10 kill, Tezalap 10 kill, Kandi jeti kill. Al, óle qoy. Óshirip taslay qoyıń PUBG-di. Qayttıq deydi ǵoy jeke. Eba. Qayttıq. Короче. Ayttım ǵoy, jeke, randomnıy bolsa, no, jibermeydi qızlar. Aldınǵı match, no, ketip ketti. Gaz. Prank-qa qospaymız ba? Jege? Eba, ne bolıp ketti? Qaytıp oynaytınımızdı bilesiz ǵoy, eplep, normalno ǵoy, basqalarǵa qaraǵanda. Kerek bizdi kim, Elu shaqırsa, ayıram dep tur ǵoy, ayıram dep. Tórt adam shaqırsa. Shaqırmayman, shaqırmayman. Tórt adam shaqır, druzyańnan. ID-men kir, ID-men. Kishkentay balalar uyat. ID-men úshinshi ret kire almay qaldım házir. Sol men de kire almay qaldım. Желание bolıp tur edi. A, qayta ana ekewi kirip уже oynap edi ǵoy, shawıp jiberdim basta ekewin. Aytpadım ba, shawajaqpın dep. Úlgermedim. Shawıp jiberdim. Ya, druzyańnan tórt adam shaqır, mına jaq kim? Osı kim mına bir bala oynay Qoyshı, meniń druzyamda bári meni utatın qıyǵılar, bileń. Ya, qoyıp turshı, mınaw kim mınaw? Ne boldı, jege? Qızıq oyın bolsın kishkene. Delpan degen. Delpan, Delpan. Ne bolıp qaldı, jege? Qalay? Ne bolıp ketti? Ne bolıp atır? Joq, kishkene qızıq bolsın dedim, ana balalar вообще aǵash ǵoy qurısın. Utılsa, utılsın, utılsa, utılsın. Adam ba, birdeńe shaqırıp jıynap atır. Lokini atsam, siz отдельно, без стрима. Úlgerseń, kirsin. Qaytıp PUBG oynamaytın boladı. Joq, ol áńgime strimde emes. Ya, qayta, qayta arı. Maǵan áńgime strimde bolǵan, maǵan áńgime strimde. Bul strim maǵan qızıq bolıp turǵan joqsız. Joq, saǵan hesh kim áńgime aytıp atqan joq ǵoy bul jerde. Именно usı strimde, именно usı strimde oynap atırıptı. Joq, strimde oynap atırsa, men shaqır dep atırman просто. Men seniń strimińe, sen meni óziń личный áńgime aytıp atırman men saǵan. Sonda men qalay, sonda sizler, sonda anaw shaqıradı, и sen kiresiń, maǵan sonda pofig pa? Ey, men saǵan предложение taslap atırman. Túsinseyshi áńgimeniń суть-ın. Maǵan qızıq emes seniń предложение. Saǵan qızıq bolsın dep aytıp turǵan joqpan men saǵan áńgimeni. Ola qoyshı, boldı. Bul jerde óziń главный qılıp sanamasa kim, atıń kim? Men saǵan вообще heshteńe лям-мим degen joqpan áli. Ya, bilgeniń islep atırsań ǵoy sen kep. Sóylesip atqan adamman men. Men ne istedim bilgenim islep? Men qurı turmın mına jerde. Meni shaqır, óyt, búyt, anaw, anday, mınanday. Oyınǵa kirip, ya neńe kirip, ne qılsam ayt. Просто úlgermey jatır, понимаешь? Qoyıń, jigitler. Yaǵa, ol urısatın ne áńgime emes, просто men túsindirip atırman oǵan. Ilajı bolar. Yaq, túsingende ne qıl dep atırsań sen óziń? Joqpan, shaqır dep aytıp atır ǵoy kóp adam. Olay hesh kim shaqırıp atqan joqpan. Úsh waqıttan beri oynay almay atırmız, kire almay atırmız biz úlgermey. Men sonı aytıp atırman. Otırıptı ǵoy, áne, úlgerip, úlgergenler kirip atırıptı. Sabır et, kir odan keyin. Joq, endi kire alsań, oyna. Sende qansha adam otır, mısalǵa? Al. Endi olar hám sendey adam ǵoy, olar hám kirgisi kelip, oynaǵısı kelip otır. Joq, túsindim, túsindim. Men saǵan qızlar, men просто mına jerde qızlardıń dárejesin kórsin dep atırman. Awıstırıp atırmız ǵoy endi. Qalay, qalay, ayt, ayt. Men mına jerge qızlardıń dárejesin kórsetkim kelip turıptı. Ne deydi? Bular bizler kirip utıw kerek bular. Qızlardıń dárejesin Joq. kórsetip atırman deydi. A, qızlardıń dárejesin ba? Bul qızlardıń kúshli ǵoy, kórmediń be, jańa balaların tayarıp jiberdi ǵoy. Al, ne boldı sodan, bir jer túsip qalıp atqan joq pa, utılsa? Uyalmaytınlar kirsin dep atırman ǵoy, sonıń ushın. Qáne, otıńız, júreginde otı bar ma? Anıq uta alasızlar ma? Kiriń dep atırman. Májbúrlep kirgizip atqan joqpan ǵoy olar. Oy, kire almay atırmız, kire almay atırmız. Kirip atqanlar bar ǵoy sol. Это уже ваши проблемы. Sol ǵoy, sol ózińniń problemań ǵoy ol. Ózim ashaman házir. Kótershi. Ketip kóreyik, jazıp kóreyik. Saat 1 boldı уже. Neli, ózim ashaman házir. Júriń, júriń, júriń. Óytip ashqan ǵoy. Aha. Ne oynayjaq? Sonday da. Qızlar oynap bolmaysań, блядь, hámmesi ózi bilgen qılǵısı keledi. Ya, ne keregi bar? Erkeksizler me? Otırıń, sheship, блядь. Блядь. Qılıp atqan qılıǵıńız, блядь, uyat qoy. Sonda men lobbidi ózim asha almayman ba, sonda qalay? Erteń gáp ketse. Короче. ID jasırıp qoyıppan, и так ta kire almaydı. Boldı, kettik. Jeke jaqsı jatıp tur. Qayaqtaǵı jaqsı jatıp tur, e? Kettik, izlep alayıq. Короче, до конца búgin. А так men ashıp qoyıppan. Mıyaqtıń bárin jazıp qoyıppan. Короче. Алло. Ne boldı? Короче, boldı, bári ketti. A, bári нормально. Короче, ne qılaman? Bir márte oynaysız. Keyin, короче, Sonımen prak basa qoyayıq, mınalar bizlerdi jırtıp jep qoyatın shıǵar házir. Oy, eshkim qızıq emes, eshkim. Kettik. Usı tórt match, tórtke tórt bir match oynaymız, odan keyin kóremiz. Mına jerde 90 FPS emes ǵoy, bárimizdi kelistire bermesinshi, 90 FPS. O, bilemen ǵoy, sonı, awa. Kettik. Ózim ashaman. Ja, tórtewińiz bilesiz ǵoy, a? Qoyıp tur, mende kimde joq. Kandi, mende joq ekensiń, Kandi. Aldın oynaǵanlardı qospayıqshı ma, shawıp jiber, aldın kirgenlerdi. Рандомный bolıw kerek ǵoy. Kandi, druzyada joq ekenseń, a? Ya, qosasıń ba óziń, boldı. Awa, ózim shaqırıp qoya qoyayın, usı. Bolmasa ID berem saǵan. A, Feruzǵa jazamız, kir dep. Ayfondı biraz adam ne kelisiz sorap turıptı, Ayfon kirip otır. Kettim, ashtım onda. Oynay almay sonda da. Bir match oynaymız, и потом odan keyin wow deseńizler wow, prak deseńizler prak, qálegenińiz. Jańa túsinbewshilik boldı jeke. Sóylesip qayttıq. Tak, tak, tak. Mal, men jayǵasıp alaman. A tak. Tez-tez jibereyik. Потом, wow deseńizler, wow. Bootcamp deseńizler, bootcamp. Erangel deseńizler, Erangel. Házirge birinshi kirip úlgergen tórt adam oynaydı. Óytip, anday, mınanday demey-aq qoyıń, jeke, rastan. Mınanıń birewinde bar shıǵar iPhone. Qalǵanlar iPhone emes. Qolıńızdaǵı barın paydalanıp biliwge qaray ol. Kire almay qalsańızlar, ókpelep júrmey qoyıń, jeke. Просто так qollap biliń, boldı. Shaqqan bolıp turıń. Házir sizlerge ID taslap beremen, ya. Короче, qızlardan. Oy, men kelistirip atırman ǵoy. Tak. Gaz. Aldın kirgenler kóremiz házir jeke. Erangel, Miramar usıdan keyin bola beredi. Usıdan keyin zat jiberemiz deseńizler, sol. Qızlar уже kirip atırıptı. Mına mende mınanday báribir ne ǵoy. Basqa akkaunt ashıp atqanımdı umıtıp kettim jeke. Qızlar kirip bolsın, odan keyin sizlerge ID beremen сразу. Qızlarǵa qarsı balalar utılıp qalsańız позор. Hesh kim shaqırmayman jeke. Kirip úlgergen bolǵanı kiredi. Короче. Al, ketti. Barlıǵı kirip boldı. ID. Kirip úlgergen. Любой. Mında jazdım. 763 67 61. Kirip úlgergen tórt Jekijan. Kirip úlgergen tórt Jekijan. So, Skillboy, Qaraqalpaq, Eza. Qaysıları kirip edi? Toqtap tur, jeke. Teń bolsın. Men Ezo menen Skillboy shıǵarıp turaman. Kelistik qoy, ya? Ópke bolmasın. Tiyamaza, Son, Qaraqalpaq. Endi bir bala kirsin. Doni. Boldı. Aldın kirmegen tórt bala. Если kirmey qalǵan bolsa, если bala kirmey qalsa degen oylar bar edi jeke. Короче. Áwmet jeke. De, ortaǵa abıroyıńız ketti. Balalardıń abıroyı tógildi. Team match. Let's go. Boldı, boldı. Qáte islep atsań. Túsinbedim. Qáte ma, durıs pa, ózim bilemen ǵoy. Durıs isleseń, durıs islemeyseń ǵoy. Durıs ta. Pish, pish. Qalay ol? Qollap otırıwdıń ornına usınday zatlar tawsırayıq, kettik. Bizge qızıq emes, mınaw qızlardan oyın. Random túrde kirgen balalar sostavına. Endi bilem ǵoy, Ezo, túsinesiń ǵoy, Ezo. Sabır etip tur. Oynadıń ǵoy. Oynamaǵanlar oynasın degendey bolıp atırıptı. Teńlik bolsın qáne. Tez alaq. Qáne. Iya. Pish, pish. 6-ǵa 7. Mine bar ǵoy balalar degen. Eba. Qaraqalpaq. Ex. Seza. Sol. Ne, qızlar. Zaman ketti. Qáne. Sezalar. Murmur. Qáne. Há, 12, 16. 12, 16, qızlar. 14-ke 16. Eki счёt arada bar. Tez alıp qoyayın, pish, pish. Qáne. Murmur. 16-18, 17-18. 17-19. 3-3. Temaza. 3 3, yaq, minus 20-22. Kúshler teń, ya? 21-22. Otıńdı ayırayın bas, tawıp aldım. Óz. Son. Qaraqalpaq. Temaza. 24-25. Murvar. Temaza. A, killdi aldı. Jazalap, ey. 3-1. 3-1. Sabır, sabır. Wa. 28-31. 32-31. Oybay. 30-31. Jaqsı tiresip atırıptı balalar. 30-32. Eki shot aldında. 5-5. Doni. Aha, 32-32. 32-33. 33-33. 5-5. Ey. Te, azǵanday. Norma. Norma. 33-36. Ey. Joq. 34-37. 35-37. Norma. Qızlardıń texnikası jeke kórdińler ma? Sizlerden qalısıp atqan joq, ázelden bizler baslaǵannan beri arańızda birge oynap keledi. 36-40. Nichego, raxmet qızlarǵa. Qáne, 8, 3, 5, 12. Jazalap 12. Murmur. Aytam, Murmur oynay almay qalǵan. 4. Kórdińler ma, jeke? Eń aqırında texnikasın kórdińler ǵoy. Bir igrok qızımızdıń. Sol ещё 4 kill. 36-40, qızlar i balalar. Son, yamasa Toni, baq. Tom menen yamasa jaqsı, ya? Короче, jańa eki igrok shıǵarıp jiberdim jeke balalardan. Keshirim sorayman. Sebebi aldın kirip успеть etken eki bala edi ol. Tak. Bizlerdiń shártimiz randomnıy kirgen tórt jigit oynaw kerek qızlarımızǵa qarsı. Endi ne zat oynaymız? Tak. Balalar epledi. Давайте, endi ne oynaymız? Endi ne isteyseń? Ничего, sen oynay beresizler. Endi, endigi ret qızlardı basqa mámlekettiń qızları menen oynatamız. Bir shetten, ya? Arqayın, onıń ushın endigi ret ertelep ashamız. Sol gezde praktan bólek waqıtta oynaymız. Házirgi Erangel ma? Livik, Livik emes? A, tek bir adam bezep otırıptı. Kettik, Erangel. Bootcamp. Oynaydı, oynaydı. Jeke, любойıńız benen oynaydı qız balalar. Bunday nım emes. Arqayın kirip oynay beresizler, ózińiz IDni alıp, prakta. Telegramda hám bar ǵoy, Telegram kanal, jeke, bilesizler ǵoy, mına Telegram kanalda. Hám gruppada. Tak. Eba. Ayrin, jańaǵı oyındı kórgen júrseń, óziń uyat ǵoy, anaw ne bile, крысить ete berip onshama. Endi abıroy ǵoy olardıń. Ничего, sizler jaqsı oynadıńlar. Aw, tap sol крысить etip oynaǵanına abıroy jıynaǵan joq, aytayın. Erkek qusap shıǵıp oynasın deshi, qızlarǵa raqım joq. Endi tórtke tórtte waqıt tez ótedi. Qısqa boladı. Kórinbey ketedi ǵoy zat. Endi, endigi ret qızlardı basqa mámlekettiń qızları oynatsa. Bir korobkanıń ústinde eki adam otırıptı degen ne zat ol? Qorqıp qalǵan ǵoy просто. Birewi вообще balkasınan shıqpaydı. Men любой menen birge bir oynayman al. Бля. Birge bir kóti turmaydı da olardıń. Молодец. Negizi mına Qaraqalpaqstanda TDM ne qılıp jiberip. Bas sen qılamız al. Ne qılıp jiberip turnirdi. Danay slot berip turshı, Danay. Ya boldı, men уже прак ashajaqpan. Axa, toqtańızlar. A. Qırılıp qaldıq ǵoy. Ne qılamız dep. Jeke, jeke, kettik. Awa. Kórdińler ǵoy, jeke, любойıńız benen birge bar dep tur. Boldı, boldı. Sizler de soza bermey, jeke, лишний áńgime aytpay, qollap otırsańızlar, men de waqıt jibergim kelmeydi ulıwma. Tırs, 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 oynamaysızlar ma? Oybay, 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 na, aljasıp ketipti. Tayın tursańızlar, men уже Erangel kartasın ashıp atırman. Boldı, boldı. Давай, qoyıp beremen. Erangel ǵoy da? Erangel bolsa, Erangel. Так. Настройkalanǵan, lut kóp ещё. Zonanı tez isteymen. Так, jan tez jemeydi. Уже samolyottan túspey turıp zonanı alıp qaladı. Yaqshı. Dım, dım azayıp taslamadım endi. Pistolet ulıwma alıp sen oyna. Flare gun ba? Flare gun. Qostım, yaqshı. Sizler. Damage. Ne, kútpeymen. Так. Al kettik. Basalım ǵoy mına. Qayaqqa sıqıp qoyasızlar? 772, 20, 18. Короче. Prak. Mınaw, adaspasam, úshinshi match bolsa kerek, ya? Tórtinshi match pa edi? Tórtinshi match shıǵar mınaw. Erteń Windows 11-di qaytadan ornatıp alaman. Windows 10 ba? Windows 10-dı ornatıp alaman. Вообще Windows 11 degen qan qılıp jiberdi bar ǵoy. Bas. Birinshi match, Erangel, ID 772 20 18. Zat bári anıq. Kettik. Bári waqıttı qoydım. Tak, уже 29 игрok, 772 20 18. Prak, prak, prak dedińler, prak baslandı. 36. Á? Kotına qarayın. Qońırat pa? Qaraqalpaq degen joq, jeke, Qaraqalpaqstan dedi ol. Qalǵan jeri kótin ayırıw kerek onı. Ulıwma tórt kill kirse joq bolıw kerek, bar ǵoy, jeke. Tórt kill kirse. Bir márte top один alıp alıp. Ya, ne degen gáp bar ǵoy. Qaraqalpaqlardıń kótin ayırıp tur ma, ne bar? Ne dedi? Ayt, долбоёб. Kózime kórinbey joq qoysh. E, sóziń juwap bere alsań qánekey. Strimdi qoyıp bereyin. Kótin ayıratılar bar ma? Exan Redtiń. Demafiya, ózbekler qoyǵan deydi. Demafiya qádimgi ózimizdiń bala ǵoy. Ótine, bir túy jerinen hám jege qaytıp kele me adam degen. Jerine. Gadim, bratan, PUBG versiya bolsa, ну. Úzirli bolsın, короче. Erteń hámme taza versiyada oynaytuǵın shıǵarmız, Quday qálese, erteń hámmege keliw kerek. Búgin birewlerge keldi, birewlerge kelmedi, sol ushın iOSlarǵa erteń keledi. В общем, короче. Обновить etpegen jaqsı dep kelistik. 50 игрок. Saat 01:43, 772. 28. Ебать, men sharshadım, jigit. Jep ketpesem bolmaydı. 01:44 pa? Start 01:50de. Ну, tolıǵı menen 5 minut bar sizlerde. 5 minut bar degen soń. Sekundlar. Tamay, tamay, bratan. Endi qollap otırdım deysizler ma, jege? Tak, tak, tak. Jeke anday kelip atqan, anday taza, taza deytindey jeke endi ózimizdiń balalar ǵoy. Shetten akkaunt aldırıp atqan joqpan. Endi bizde de akkauntlar bolǵannan keyin satıp ber, óytip ber deytin balalar boladı ǵoy ishimizde. PUBG qoyıp atqan, olarǵa поддержка esabında. Olarǵa aytamız, bizler. Adam alatın cenadı ayt dep. Solar sonday normal cena aytqannan keyin bizler sizlerge usınamız. Sonday akkauntlar bar, kóp. Ну, привязkalar taza emes jeke. Bizler ortada turıp beretin bolǵannan keyin garant bolıwımız kerek ǵoy. Juwap beriwimiz kerek erteńgi kúnge. Besinshi match bar ma? Bilmeymen, jeke. Ózińiz uyıqlap qalatın shıǵarsız. Menimshe, uyıqlap qalatın shıǵar. Nurza, qabıllaysań ba? Nege qabıllamayman, bratan, taslashı mine. Qatıraq qabıllap alıptıń ǵoy bárin. Qabıllamay turǵan druzya bar ma? Mına jańa taslaǵanlar ǵoy. Men bir jep qaytaman dep úylep otırman ǵoy, epa. 2 minut qaldı. 55. 56 772 20 18. Ya, reklamanı qoyıp turıń, jeke. Birinshi sizler priveskalarıńız qalay? Ózińiz benen aldıńızdan óteyik, sóyleseyik. Akkauntlarıńız taza bolsa, satıwdıń ilajı boladı. Satıw qashpaydı, jeke. Uchastkovoy ma, uchastkovoy júrmeyik taǵı. Ózi keshe jaqında birewge zorǵa aytsam túsinbeydi. 49. Уже men start bere berem. Tak, 778 20 18. Basladım. Tasla, tasla, bratan. Venom Killer. Gadin, nikim basqasha emes pe edi? Aldınnan ne islep qoydıń ba? Aldınnan ne islep qoyıpsań ǵoy. Yaq. Aldınnan islep qoysań ǵoy dep qoyıppan ǵoy. Ya, men basqa jaqtan ashıppan ǵoy. Ладно, mende начать alsam. Ya, priveska anday. Ózińiz bilmegen halda bir jalap qoyıp umıtqan bolıwıńız múmkin da, jeke. Sonı óshiremiz. Qısamız, zatlar bar. Kettik, baslandı. Boldı, boldı. Taza bolsa, satıw qıyın emes. Adam alatın bahadı aytsańızlar boldı, jeke. Problema emes, aqqa aytadı. Áwmet. Shıǵıp qoydı. Umit bar. Бля, магазин. E, Sala, awıldasıń ba? Salawat Dáwletbaev. Úyińdesiń ba? Qayerdegi jigitjalar qayda? 21 komanda, 54 игрок. Jeke, tırs, tırs, ну, нормальный oylap kórsetemiz desek bar ǵoy. Rası, брат, ózińizdiń komandańızǵa, ózińizdi ózińiz sıylayman deseńizler, ózińizdiń komandańızǵa avatarkasın qoyıp, ya, teklerińizdi jazıp degende. Hár kim ózine qurbı jetedi ǵoy, хотя. Так, Tumaris. Нормально qoyıp alsaq, ózinshe turnirden baslap júre beremiz sonnan. Ринат? А, ну, Ринат. Ya. Любой men bar ǵoy. Короче, Борис. Ебать, kimdi kórsetsem eken? Qay jaqta? Tez, tez, tez júris qılsańızlar. Onı kórsetseńizler. Madara. Борис. Aha. Max. Aton. Tiger. Tribunal. DS. Ájel. Kúsh. Mafiya. DS dep birew qaldı. Sayaji. Yaqshı. Aha. Sayaji. Бля, ana grafikanı kórsetip turǵan. Bolsay. Ya, mına. Sonday. Jáne boladı, awa. A, óytip aytpasay, neni aytasıń sen? Hesh kimge aytpa. Tak, Sane. Max. Bılay kirsem, bılay boladı. Koba. Koba, Koba. Sodan keyin bolamız. A, mınadan keyin be? Qaydım shege. Давайте. Смысл solay. Bilmeymen, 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 bilmeymen. Bar ǵoy. Koba. Varon. Minus. Okey. Tak. Dawıs qalay, eba, ne bolıp ketti? Skill ba? Skill boyına oynayjaq edi baǵana maǵan. Neshe? Oy, jáne. Max igrokları minus. Hip onda, ya. Aha, sala. Oba, kapitan. Deyip tur, ya. Oba, aha. 16-komanda full. 10-komanda Gonza, deyip tur, ya. Egze, altı yalqın. Quwandıq. Yar. Deyip tur, ya. Bol. Ясная Поляна. Альфа, Коре. Конти, Давид, Авено. Ладно. Чё там? Чё там? Max. Bar, bar. Bar, bar, Sawlat. Max. Tak, pish, pish. Номер команда, 24 игрок. Aha. Flare gun atıldı. Attı. Mańay qara. Tak. Почти. Да. Без. Aqmaq, ya. Kimmen kim? Ya, oynap qoy. K1. Biraq erkekshe счёt aytasań odan keyin. Oy. Oy, maqul. Ay, aqmaq. Úsh-bes. Ha, óship taslaydı ǵoy. Ato, pish-pish, birge bar. Meniki taza versiya. Ha, taza versiya meniki. Awa, awa. Maydi taslasha ózleri. Islam. Aha, minus. MX Tiger. Bar, bar. Bar, nesi, qaydam, jeke. Короче, men Windows 10-dı qaytadan sınap ketiwim kerek. Negizi eń jaqsı Windows 10. Streamerlerdiń kóbisin bayqasam, Windows 10 alatın edi. Windows 11 чё-то hákis ǵoy negizi, ne? Даже men eń простой anday baslaǵan gezimde kompyuterim вообще слабее jeke. Нормально настройка menen. Даже 2K stream qılatın edim. Разрешение menen. 2K. Ne zat ol? 2K menen slab eken tur. Házirgi qara. Qaysı waqıtta atıp ketetinin даже bile almaydı. Ezo. Ájel qolda. Давай, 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 давай. Ne boldı? Shıǵıp qoyǵan boladı. Atom. Qıymıldamadıń ǵoy. Ezo. A. Men stream kire almay qaldım. Ничего. Jáne joq, Marko. Oy, Ezonıń aldında kimler bar? Norik, sas. Oy, barlıǵı minus. Minus, minus, minus boldı. Ебать. Skillboy da usı jerde. Skillboy вообще. Bir túrli. Basqasha игрок eken ǵoy. Aha, mında ǵoy tamasha. Doni, Alifa, Islam, 3-5, 3-5 nok, Islam, eh, Alifa. Alıp tasladı. Negizi alma bir oynaw kerek. Qaydam jege вообще. Birewler menen sóylese alıwlar kerek. Sure. Так, qayerde ol oyın? Menimshe, Quwandıqtan fayt kóremiz. Quwandıq. Minus. Daniya. Alfa. Skora. Tiger. Keyingi ruka. Eza. Alfa. Búgin de oyna. Ózim ba? Ey, yaǵo. O, qashan oynap bolaman degen saat. Házir baslasaǵan men nastroykalap. Akkauntlardı tuwrılayman degenshe 3 boladı. Altı komanda, toǵız igrok. Mına jerde tórt igrok kórip turǵan bolsaq, tórtewi tórt komandanıki ǵoy. Ezo, Shamshet nok qıldı. Alfa. Minus. Ey, ózim oynamayman. Да, jege, короче, tórt komanda, altı igrok. Sonikler basım kópshilik. Atıwda Sonik. Alfada Sonik. A, mıyaqta bir trio bar. Eki solo. Bir trio. Boldı. Bılay kórsetsem tolıǵıraq boladı, ya? Maǵan usı úsh komanda qaldı. Steel Fox, Aton, Bounty, Gandhi, David. Короче, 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 короче. Gandhi, David. Kiyatır ǵoy besinshi komanda. Bayaǵı. Точно? Login ba? Eń qızıǵı, mına tóbede qarap turǵan igroktı qarasay. David. Aton ne isterin bilmey atırıptı. Bounty. Jaqsı. Ne, Marko? Tuwılǵan kúniń menen, ómir jasıń uzaq bolsın. Júzlerge kirip óle almay júrgenseń. Marko, saǵan mennen moderator подарок. Tuwılǵan kúnde moder aldım deseń. Короче, Aveno, David, Gandhi, Bounty, tórt kill. Max, Atom, Tiger, úsh kill. Phil Fox, Shamshet, Skillboy, Alifa, segiz kill. Keskore, Alfa Donya, bes kill. Amerikan, nol. Eza, tórt kill. Eza, jaqsı. San, Quwandıq, úsh kill. Pishpish, Ájel, Lovely, Islam, jeti kill. Tórt kill. Úsh, nol, bir, nol, nol. Aveno, David, Gandhi, Bounty. Tórt kill. Jaqsı. Короче, endi dep tur eń kóp kill alǵan igrok. Tórt kill. Sebebi ol igroklarımız sanı az edi. Altı kill eń jaqsı igrok. Bounty. Eń aqırǵı killisi. Komandasına top. Tak. Otam. Ne jiberemiz? Короче, bir wow jibereyik onda, ya. Sonıń menen dem alayıq. Kettik. Wow, wow rejim. 28688 wowdıń anday kartanı загрузка ete almaytuǵanlar ushın. Tak, al. Men mına jaqtan shırjap bolıp qala beremen. Короче. Patırat, onıń kartası отдельно me sonda? Há, mende qanday zat joq eken. Ya, wow emes ne? Wow emes. Nege, wow jaqsı emes pa? 16 igrok oynaydı. Biraq oynamaytın shıǵar, saat 2:18 boldı. Bootcamp jibereyik pa ele? Aytıń qáne. Bootcamp ili wow? Salam aleykum. Aleykum salam. Salam. Qalaysız? Aman ba? Jaqsı, jaqsı. Jaqsı. Oynayıq, barım. Mına sen basqa akkauntıń ba? Aytıp. Aa, ekinshi akkaunt ǵoy. Chiter akkauntıń ba? Sen qorqaman ba? Sen bir túrli bir zat deyseń áytewir. Ya, короче. Aw, ash, bratan, oynayıq. Yoq, ta, ne zat, ne zat, endi awa ma, yaq pa? Короче, WoWda 16 игрок kiredi. Bootcamp, WoW. Neshe? WoW. WoWda ózi 16 игрок kiredi ǵoy. Anaw 32-liktegiler уже mazası qashıp ketedi ǵoy. Bootcamp deydi ǵoy. Onda bootcamp ashayıq. Jege, в общем, bar ǵoy. 20 игрок, и odan arqılda qanshama igroklarımız bar. Bári. Onda bootcamp ashamız. Mende WoW lobby joq edi, ashıp berejaq edim. No, degenmen. Bootcampke ózimde karta bar. Lobby kartam bar. Вообще. Ózim ashaman, ya? Bootcamp oynay qoyayıq, bootcamp. Sóylesemiz soń. Bootcamp ashıladı. Bootcampte bir adam bolsa, bir túrli. Tórt adam bolsa, вообще kóbeyip ketedi. Sonıń ushın duo rejimde oynaymız. Bootcamp, Sanhok kartası. Tak. Gaz qanday edi, ya? Mına perevodların bilip alıw kerek edi. Yaǵo, uyıqlamadım ǵoy, ne dep uyıqlayman? Bootcamp ashaman, jeke. Duo rejimde oynaymız. 784 06 28. Bootcamp, короче. Sanhok. Duo rejim. Bootcamp, duo rejimde, король bootcamp tutamız. Adam kóp ǵoy, jeke. Как bootcamp. Ya, вот, ссылка. Qalay sozılıp ketedi? Ulıwma sozılmaydı. Сразу zona kelip qaladı, jeke, bootcampte júre berseńizler. Sonday qılıp qoyıptı. Yaǵaw, mazası qashıp ketedi jeke, bunday neniń. Úlken. Kórip atırmız ǵoy. Bootcamp oynayıq, король bootcamp kim ekenin kóreyik qáne. Ekewden boladı igroklar. 784 0628. Duo rejimde ekewlep. Áwmet, áwmet. 784 0628. 10 igrok kirdi уже. Kóreyik qáne. Yaqshı kirmey. Qatırasań sen. Bootcampte qorqaman deseń. Вообще. Bootcampte qorqaman de. Hesh kim shaqırmayman ǵoy. Bári. Ya, jeke, mınaw 2:25. I mınaw aqırǵı match. Mınaw odan keyin men kompyuterdi sazlap otıraman. Ras, erteńgi ana kompyuterge aldınǵı versiyasın ornatpasam bolmaydı, Windows 10. Windows 11-di qáte shıǵarǵan ba, negizi stream ushın emes shıǵar deymen. Kirseshi endi, ózi bir-aq match ǵoy. Sonsha kútip otırıp, oynamayman degen qalay ketti? Tak. Maǵan qızıq emes eken. Как, usı 10 adamnan alıp bere berem. Usı match boladı deymiz ba? Именно usı match boladı. Jańa emes, mınaw eski ǵoy. Erteń taza versiyada oynaytuǵın shıǵarmız. Короче, Telegram gruppa, Telegram kanaldı bilesizler ǵoy. Taǵı da zat bereyin. Házir kelgende bar shıǵar. Короче, usı jaqta oylasıq boladı ulıwma kúndiz. Birewge keldi, birewge kelmedi. Házir Android versiya bolsa hám, negizi búgin ayırımlarına keldi. Jartısına kelip, jartısına kelmedi ma, sonday bir zat bolıp atır. Bul biraq iOSlarǵa, iPhone saytlarǵa erteń keledi barlıǵına. 02:33 minutta kirip úlgeriw kerek, jigitler. Bootcamp. Ekewlep. Jeke, maǵan jaqında nege jatırıptı? 14-inde start ala ma sonday, 10-nan 13-ine shekem ba registraciya. Уже erteńnen baslap registraciya baslanıp ketedi. PB Battle de, jalǵız birewlik. Top 500-ge смело kiretin shıǵarman deymen, sizlerdiń arqańızda. Shıǵarıp qoyıw kerek. Peshegale, raxmet. Tak, 30 sekund. Уже 02:29 ba? Men baslay bersem hám boladı negizi. Kiretin adam kiredi ǵoy. 784 06 28. Baslap jiberdim. Basladı. 07:30 ba? Jeti, altı, bes, tórt, úsh, eki, bir. Raxmet. Úshewi de qatıradı. Alfa, Real. Aha. Omet. Tonik. Bootcamp. Segiz игрок, altı komanda. Joker, Donik, Lucifer, Skill, Tumaris, Alfa, Isko, Sejin. Moǵa shıǵajaq edim, rası, но Moǵa отдельный karta kerek eken. Men lobbidi global versiyada ashıp atqan joqpan, jege. Oǵa. Oy, yılqam túsip qalǵan gezde alfa igroklarǵa kesh. Isko. Sejin. Sejin uslap qaldı. Sejin mında. Danik. Oy, Sejin. Birge eki. Eki kill уже Sejin esabında. Tórt komanda, bes igrok. Áy, Jokerim, nege shetke túseseń, Paradise? Isko. Sabır etip barlıǵın kóremiz. Tonik. O, Lucifer. Sejin. Oy. Jaqsı. Isko. Aqırǵı korol kim boladı eken? Isko. Tórt kill, Sejin esabında. Say, onda shans kóp sıyaqlı. Oxa, bes kill, топ 1. Sejin. Молодец. Boldı, boldı. Sejin, король. Bar. Короче, basqa jaqqa túsip ketti ol. Bar bolǵanda. Молодец, Sergi. Топ. Так. Удачи, jeke, bárińizge. Erteńge kóriskenshe. Búginge jetedi.